Kardom, ili running tikathar kini ada pabirta angton pen arti. Pahalgam along alam ki kedo mama pora ho Chandigarh along Nasel ok chumpran pen rai kom sai khiang bong akhiring tangrak hele pen kachiteng khengalong bangpho Nasel ok chumpran apran kedam Sonsi Chandigarh Bidapur Anglong along Raikom sai khia tum operation asai kedeng bom apor hot Nasel ok chumpran atom pen chipholoksi hele pen pupu ang bong heliamu chipangjaro Laso hot Raikom sai khia heliamu Nasel ok chumpran aphan kiro pen bangpho Nasel ok chumpran adimalo amat apran damju Lapen ke ongdung ok chumpran atuma bangki adim pen katlong adlo pusi Raikom sai khia tum pen pachini pon Lasi kikat eta tuma phanta rita di bom lang lapen bang pho apran kedam adi malong ke ong dunga hili long pondo Raikom sai khia tumpen birta pachatak po News Text Report Karbi Anglong News Karbi Anglong aro long le alam ki kahori sai lake lam kimikalilo Hanjang langso dairy farm arlo along le along inut Parvati Modi pu abang phi long le kacharai derapan kabori Jangmi po ni phai inkora pliani lakhain ko reisi borjan constituency ka palopon hanjang langso dairy farm along le arlo mati society pen kerai tang along le kedam tangarni SK Mondal atum pen hanjang langso ara tuma phan choklem noi pu pen ajok hanjang langso ara tum non claim bo mahut inut Parvati Modi pu abang phi along le kalipin pen nang chikrong don laki nilitum kroi kri posi ni marli atom pen lamthe chepek lang pon lasila so along le nitum hanjang lang so aratsi long vek nang ji athe laki nitum phusar fisaratum dairy farm mate society pen kerai tang along le puta pherang ke thengno lamthe chepek lang pon tangte bang so long le alam ke pathak non SK Mondal lapen land and revenue mate Karbi Anglong Termas Council pen kupia kang sai pipon jima laki mo porsi ethan po. Bokachan pen sar kurube Karbi Anglong News. Lo pini nelitum ongdung pen agaching rumalong nelitum akiwang akene pen sami churu parpig lo. Pini nelitum la pusan ongdung pen agaching rum nangko lake nelitum la bangso dairy farm lake pini pinap pen kali ningkani si hini la pusan kali RG ding pig pen si nelitum la bangso dairy farm han ke nelitum la pusan ho ipi po la pen ipi pu pen ansi la so dairy farm han ke sarayan sor phan an pu la bangso long le ki thik la si pini apor la pusan go pi posi la pusan la pila Parvati Modi pen da go pisi la pusan lam ithe theni chi khilai nang kong ma polo tangte alangli la pusan si ami thang along le ka lipin ban si society along le long ban si alangli tum ni alangli ne li long le po alangli tum ka chikrong la ke ne li tum ge kroi kre athema ne li tum pini pin na pen chot ka li la ke aprang ben ipi bu ben ko ben se la solong le ke ki thega posi Parvati Modi la pini ani ne long le po ka chikrong ke la ke kroi kre nilitum ke kroi ma se kroi kre la si pini ani sami la puson se tami nilitum klem nang kok lo la si la ki thegi ding tu man tami la ke prabjin ben alang li tu ma ke thegi ding ma choning ri lo nilitum ma phan la ke prabjin ben nang pang sam du nei mane nang chingwai du nei la alang li phan da along le ka leader posi alang li mi thang along le dim ala la ki thegi ding tum nang terek pinang ji athema la alang li tu ma prang pen ko pilo bondol tum sami nilitum ma phan thang phere nang li tum klem noi posi nilitum phan pulo mati ante nelitum kwane nelitum damlo alangli tum phesa longa sami chingki damlo te non Parvati Modi songson ge alangli ke kopilo e pota dok endela so pota kompa lo ke pi nelitum dar jung tung dok de la si do ma ve ma la ke nelitum kar ju chot bulo tang te pin ya song se nelitum lam je khelai nang kokpo la se alangli tum ke thege ding tum si pota do mit binong ma ave binong ma la ke la kopilo mondol tum si chini lo endela alangli tum hale pota pi binong bole nelitum man pilo nang pi pede di la se la bang chining tung dok hala phan pilo pula tang de nilitum phanang piwek nai athela ke nilitum ge kapre khai bale nilitum long le ke rai ke limati fis ipi phutun same mane saraya na sarkar bidong pado nang bo phanse fisar dum tame long le ke rai la ke bang phan pado yi bo phan le ke rai geli ende bang so hala non Parvati Modi sonson pota do nilitum ge long le danang je ko pila la se la prabjen me nilitum hiyan jong si la sone kopila nilitum hiyan son se pinya sonson butai po nilitum ge kopila usomar niyom lo so marro masora niom ponelitum
ส่วนลำก็จิกไรดูบอมปอพองพองมันจะอิลิตาอินิงสดงอีบังสดงอีดิละเซละแกปรับจินเป็นละกิเทกิดิงตุมละบังสลามกิดังใส่ไปดุนเวกนังจิปินีละดักนิลิตุมละองดุงอาร์มงอจิตองนังก็กะลำเทเกละเห็นละอาจจะดิงคลุยเป็นละมอนโดละตุมละดักไดรีฟรามาลงเลียลองละดักพิลาร์นังเกเอโดละบังสวาพิลาร์ลองอลังตุมันจิปลองโอยปูমানেอาจจะดิงคลุยเป็นทานละอลังตุมบัจิปลอกเลเดตละโซปอสิปินีเกรัตตุมันนิงกิปุงเป็นaning ki thipen la so a pillar pache flok nang koklo la so pillar ke pon ke parboti modi tango alang li hin ben pota do pas alang li tum nili tum phan rat tum phan pachni don lo hai sa me mondol tum bang alang than pota pilong le pusi pulo ke nili tum rat tum bang ke dak dairy farm along le puchini lab lo ke alang li bang ke pota do pusi alang li nang chepa hai dum dong ja lo amasin ni tum rat tum bang ke aning ki pung pen bang si pini ke la son chiplang nang koklo onin to tokbi pindiri tum ta gundugul ke niri tanang le dun presiden nang le dun de sikati jang le dun de apia go malong si ni tum ke ba lan emergency upusi ke chisi lo ke abede de mati ye mondol langi gayon sk mami me langi kusi di amachi ratum bang lo nak tum solong le ke ratum phan pulo mudi tum mana appointment le dui ke pun te lage nondo mudi tenang ke parvati mudi pasika lalo nasi lanso along le ratum aplang na pulo hala nili na urian na nang pun apon ka pilado nili pulo ni gana pi bang ali le muge na tum dik dal na pan ke ni do na masira tu aphi na ji plok lab tara daga ba ni plok de tu mane pula ben penoi mane pu third position tu bang chi achi ka chirap dulu na songbo na so posi la tu non pini gundulo ni ta aphi sinang le tu no lai lo ala makang pe पार्वती मुदी आलांगली कचोमाथा और अदुर माने पालिनिन पालो लोपना जो इनेसी नॉन पिनियानी इले तुम चेतों रुना कोलो इले तुम डाक दरिभाम कमिटी हिन बनिता में सो डाक पेन नीलिगा सेक्रेटरी लो आलांगली टिमुंग असंगो प्रेसिडेंट लो लासी नीली हिन पेन बांगे दिंगे बांग लान लो जे नीली तुम बांगे ना चोंग थुई बिनो सोसी mandala non bang pinian ge trong thui bin nong lo ate arni si het ta ching wai lo penili nuwet jong yung ta nili dam si te than lo la so la si to meeting bi thapolo non meeting doi ke deobar ni ke deobar le le ko si pinia godona to ko la so na trong thui bin nong ate non isi thailong lo la ditua compound applying kai chen de ma sitame non jo la dituma worker atum a member atum alang tum mata arje pin pensi kam ki claim po joy ne si alang tum sitame la hai apai si me hoitu order ta hailo mane nili yang thegen de nili non sina le sitame nili adula la pai ta order lo pu la si la hok pu ta alang tum si ke curi bin nong le la mudi pia bang se curi bin nong atheni tum bang ke ajata theke dairy farm committee tum ajata theke usi matha lapen ke thelam sodak men nili pachiningang tum bangke atumi hatla nitum la alang ni timu samo pen bahani secretary president pen lo nitum civil SDO officer na nitum dam ko la halam la hai ba na tum kado betame matha hur pen klempon bom nang po pakeng bom nang po sitame la pene jabra jabri na thap no ret nabi tabre bangeni tum kroy kri Daithor Moniram Langne Auditorium Holalong BJP Party atum one day workshop ke pamanpon. Pini jang mini phai inquira pli lakha inquira trok Dwarbaguri MEC constituency angkang Daithor Moniram Langne Auditorium Holalong BJP Party atum one day workshop pamanpon. KACCM Dr. Tuliram Ronghang Kapin Khatpon constituency tinta one day workshop pedoponang jipu Kapin Khatpon atengsi Dwarbaguri constituency alongta Dwarbaguri MEC Anparta Education EM Richard Tokbi setame Amithang constituency aphan Mondol committee atuma phan pin khatponsi one day workshop bipondo
Labangso one day workshop along Duar Bagri BJP Mondal Committee Maipu Amoron Terang Pensing Mai Charipon. Mayalong BJP is Karbi Anglong District Committee Chunbang Simon Pangcho BJP is Karbi Anglong District Committee IT cell members Bika Timung Duar Bagri VDC Chairman Sar Koirongphar Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Daithor Municipal Board Chairman Jacob Togbi BJP Duar Bagri BJP Mondal Committee Amai Phubarim Sunaram Singnar BJP Duar Bagri Mondal Committee Chunbang Daniel Terang Duar Bagri Mohila Morcha Amai Phikachi Singnar Piatum Penchenglok BJYM Amai Phu Inquira Kathom Polling Station Amai Phu Chunbang Sakti Kendro Amai Phu Chunbang Lopen BJP along Ningkachit Hebang Phubang Piatum Pinang Anatum Chitong Dun Renti Lason Sikidam Tangarni Antame Duar Bagri MSU Anparta Kiklem Kidam Mason Tek Pondongsi Put hot in Koirakatham Polling Station Angkang Mohila Morcha Sakti Kendro BJYM Amai Phu Chunbang Atum Penchenglok Duar Bagri Constituency BJP Klembang Phubang Piatumaphan Chehangsi Anso Se Kiklem Kidam Mason Nangji Pusi Pini one day workshop Kepaman Pon Puta Mai Phu Amoron Terang Pen Ning Jepon Aprangsi Perangke abitung adumhan Chorobar Piglo nilitum Duar Bagri BJP Mondol Committee hian pen Pini nilitum workshop BJP sayang deng klaim kita amia pan workshop ke dua mailong nalitum nangasitong dona pot nasi kaprekalam kali nilitum ke dam tanga por pen ke klaim ke dam lahai kado ka ve nilitum ke miang thek side nason si non Duar Bagri long stam nilitum thir tip pen ke klaim ke dam nilitum EM lo Duar Bagri local MSC and part EM in charge education Karbi Anglong Autonomous Council ake hai Richard Togbi alang linang ke pin khara tengsi nilitum ladak Duar Bagri ang kangalong VDC chairman akai sar Koirongphar lapen hini tan do ladak de Dalamara Municipal Board lapen Daithor Municipal Board and part nilitum Morcha Troxy lapen 23 polling station local committee president secretary lapen Sakti Kendro 5 June kadu ka be silang pen pini mesen nilitum song aphan mate BJP a party aphan workshop nitum ladak chethan chimum pon long lo lasi kadu be same nang chitong lap Sakti Kendro bang phone nang chitong don lap Duar Bagri angkang along kore tham polling station president secretary da meng chitong lap lapen an pars tame Morcha Troxy atuman tame president secretary ke pha ke hang ateng pen nang chitong don pame sin nitum East Karbi Anglong district pen nilitum han la workshop mate nilitum bidisuri nang pitekang kaddo ka alam nilitum dengalong pamelo la sorteng sinitum ke claim ke dam pon thuia phan nilitum chisik ponlo nasi kaddo yan same nilitum chorobar piklo la ke pha pon teng pen mate instruction teng pen arpu ke deng tum ans tame alang nilitum apor chipi pen la BJP ideology la pen BJP a constitution la pen BJP along ke claim ke dam ni kaddo ka ang deng la pen alang tong arpu kase deng pame pen apot Duar Bagri angkang alo la BJP aphan ningaji the la pen Duar Bagri local MSC Richard Togbi aphan ningaji the ke claim ke dam dona bang phutti na tum